Kha Siangtho vangliatna koici ngah theih ding ka hi hiam? Bangteng ka sep kul ding hiam? Lametna thupha cih thugenkhiatna pan Jesu Khazih min tawh ka hopih uh hi. Nisim i nuntakna ah i phutkhak theih haksatnate panin lametna thupha i ngah theih nadingin minit 15 sung Sia Hau Lian Kham in Lai Siangtho sung panin hong kikuppih ding hi. Tawlkhat khawl a thu nong ngaih nadingun hong thum ung. Lungdam hi. Tuni-in ah zong lametna thupha cih thugenkhiatna panin ah Lai Siangtho sung thu kikum khawm kik ding hi manin ah, hih bang hun hoih le hun pha hong pia Topa Pasian in ah vangliatna ngah tawntung ta hen. Tuni-a kikup ding thu pen Kha Siangtho vangliatna tawh kisai hi in ah, koici ngah theih ding ka hiam, bangteng kisam ding hiam cih thu hi. Tua thu i gen ma-in ah, Ka teci na hi nu teh cih la ngai masa phot dih ni. Ahi hangin Kha Siangtho in nomau tungah hong kumsuk khit ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem khua kipan Judah gam, Samaria gam khempeuh le leimong dongin ka teci na hi ding uh hi. Jesu le a nungzuite in ah khatvei hong kihawm uh a, Topa aw, cik ciang Israel gam na uk diam ci-in dong uh. Topa'n tua ni le hun na thei ding uh hi kei, vantunga ka Pa bekin thei ding hi, ci-in a dong hi. Kha Siangtho hong kum ciang vangliatna pi ngah nu teh, leitung mong khat pek dong a ka teci hi nu teh. Jerusalem khua pan Judah, Samaria gam, leitung mong khat dong a ka teci hi nu teh. Kha Siangtho hong kum ciang vangliatna pi ngah nu teh, leitung mong khat pek dong a ka teci hi nu teh. Jerusalem khua pan Judah, Samaria gam, leitung mong khat dong a ka teci hi nu teh. Leitung mong khat dong a ka teci hi nu teh. Vangliatna na ngah khit takteh, Kha Siangtho hong kum a vangliatna na ngah khit tak ciangin ah, Judah gam, Samaria gam le leimong dongin ah ka teci hi nu teh, Topa Jesu in a cihna tuni-in ah la-in a thakin za hang. I zakna tungtawn Topa in thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho vangliatna i ngah pen bang hang, bang ding hiam i cih teh, Khazih teci i hih nading. Nana i zaksa bang man Sawltak lian 1 a neu 8na sungah nana ci-in ah Khazih teci i hih nading. Judah gam, Samaria gam, leimong dongin. Ei a dingin ci ni ci lehang, innkuan sungah, i khua sungah, Khamtung gamah, Kawlgamah, leimong dongin Khazih teci i hih nading tua hi. Tua hi teh tua vangliatna pen i ngah ding kinaksap mahmah hi ci-in ah thei hi hang. Tua hi teh tun theih nop thu in bang hiam cih leh, kei ngah ding thupi ahih leh koici ngah ding, bangteng kisam, kikum leuleu ni. A khatna ah deih tentan ding, deihna tawh Topa tungah thu ngen ding. Tua kisam hi. Deih ding i cih ciangin ah ei a ding bek a huaihamna tawh cihna hi lo-in ah, Topa a dingin ah, Topa teci hoih ka suah theih nadingin ci-a lunggulhna, Topa a dinga ei mahmah kipia nuam a lunggulh cintenna, tua pen kisam hi. Mate a lian 5 a neu 6-na sungah Topa Jesu gen kammal khat ngai masa phot lehang. Gilkial a an duh banga Lungsiangtho a deihte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in vakna a ngah ding uh hi. I gilkial laitakin ah bang deih pen hiam cih teh an kideih pen hi. Puan hoih mahmah 10 hong pia ning in ah, khat in ah, ci-in ah khat in mi khat in hong gen leh hong pia leh, tua puan hoih pen gilkial lai-in ah hong thupi pen masa khol lo hi. An. Tua bang man i dangtak laitakin ah bang kiduh pen hiam cih teh tui. I gilkial mahmah laitak a an i duh bangin, i dangtak mahmah laitak a tui i duh bangin, lungsim siangtho na deih leh Topa Jesu in ci hi ve. Thupha ngah hi teh, bang hiam cih teh hong kivak ding hi ci. Kha Siangtho tawh kidimna, gilkial ciang an duh banga duh a, dangtak cianga tui duh banga i duh takpi nak a Topa tawh i ngetna Topa in hong pia lua na na hi hi. Ei a lampang panin ah lungsim man tawh i deih ding kisam hi. Topa Jesu in ah vantung a kahtoh ma-in a nungzuite thu na na vaikhak in ah, bang na ci hiam cih leh, hih munah sim lehang, Luka 24 a neu 49 ah en lehang. Pa thuciamna kong pia ding hi. Ahi hangin vantung pan vangliatna na ngah matengun hih khua ah na ngak lai un, a ci hi. Hong pia ning ci ve Topa Jesu in ah, Pa thuciamna hong pia ning, Kha Siangtho hong pia lo ding hi, a cih khit teh, ahi zongin ah no lampang pan na sep ding uh khat om in, lunggulhna le deihna tawh Jerusalem khua na ngak un la, koimah na pai sesu nai se kei un. Teci pang ding na vakkhia nai kei un, hi phot ahi ve. Bang hiam cih leh tua vangliatna ngah lopi a teci na pan uh hangin ah tampi lawhcing khol kei nu teh. Tua hi teh kisam na hi teh ngak masa phot un. Tua khit takteh, tua na ngah khit takteh bel pai un, na na ci hi. A cih bang tektek in ah, i sim sasa hi in ah, Sawltak a lian 2 a neu 4-na sungah om in ah, tua sungah kidim takpi in ah, Kha Siangtho tawh kidim takpi in ah, tua khit takteh Topa cih bangmah in ah, kamtuam khawng bang khawng tawh pau in ah, hih tak khit tak ciangin ah lamdang takin amaute Pasian zang ngei a, vangliatna pia ngei a, tua ni khat thu bekbek in ah Peter in thuhilhna khat a neihna tungtawn in ah mi 3000 kikhel cih Lai Siangtho pan mu hi hang. Tua hi teh vangliatna ngah le ngah loh bangzah kilamdang. Peter in nuntakna a beisa a nuntak dan le tua ni a nuntak dan bangzah kilamdang. A tua mah a sawtna het lo in ah, lau in ah, bu khuankhuan in ah, lau khuankhuan in ah, numei khat bang pai in ah, nang pen hua Jesu tawh kipawlkhawm ngel ve ta cih teh, kiciam zenzen in nial gen thum vei tak bang na na nial in ah, tua zah dong a lau mi khat. Topa Jesu kiangah, ta na paipai na pai ding, na suk le suk ding, na to le to ding ci-a kiciam phangphang pongmawk. Hi napi in a hun a tun tak ciangah a lau a bu khuankhuan mi khat. Pentekote pawi ni hong tunga Kha Siangtho tawh hong kidim takteh, lau nawn hiau loin a hang taka Judah mite kiangah dihtaka thu gen in ah, a Judah mite kawk in ah, nomau mah thah hi tua Jesu pen, no hi uh teh. A hiang tun Pasian ah Topa le Khazih in a koih hi ciang, hangtak gen tak ciang mi tampi lungsim vut in ah, mi kikhelna piangsak na na ci. Tua hi teh Kha Siangtho vangliatna ngah le ngah lo pen kilamdang mahmah cih Peter nuntakna tungtawn mu hi hang. A lau khuankhuan pa tu in ah hong hang ta. A taisim khuankhuan pa tu in ah Pasian zang in ah mi tampi kikhel nading in ah Pasian in ah amah zang thei. Tua pen Kha Siangtho a kidim tawh kipat ciang ahi in, a ban en lehang limletna lamdang tampi tak piang in ah, cina damna zong tampi tak piang in ah, mi tampi kikhel bei in ah, mi tampi Pasian gam sung tunsak bei in ah, Topan lamdang takin ah Peter bek zong hi lo in ah, nungzui mi khempeuhte bangzah takin a lamdang takin na na zang hiam cih pen Lai Siangtho sungah mu hiam? Tua hi teh a thupi ah ci ni ci lehang Kha Siangtho vangliatna deih mai ngei ci-a huailam bawl a, ei a dinga nuam dinga mite tungah tel kinimek dingin ah thu ngen ding dam ek ding, tua leh mi in ka min hong phat, ka min hong thang dingin ah mite in hong zahtak ding cih bang dana ci le sa deihna le kisak theih nading lam le minphat nading lam deihna khawng tawh ahi hi leng bel Topa deihna hi peuhmah lo hi. Pasian minthan nading, Topa gamzai nading, mite in Topa muh theih nading, lungsim kiniamkhiatna tawh deihna takpi tawh gilkial ciangah an duh banga duh a, dangtak ciangah tui duh banga duh a, deihna takpi tawh Topa tawh i nget nak leh a ngen mite Topa in na pia tham lo in ah, tua bangmah in ah i ngah dong mah ci ni in ah, lunggulhna takpi neih ding Topa in hong deihsak hi ci-in ah thei ni. Tua hi in tua bang i nget khit tak ciangin ah bang kisam leuleu hiam cih leh a thu nihna upna tawh sanpah ding kisam leuleu hi. Upna tawh sanpah ding kisam leuleu hi. Bang hang? Luka lian 11, a neu 11 pan 13 en pak dih ni. A ta in khomun ngen leh suang a pia ding, ngasa ngen leh gul a pia ding, aktui ngen leh mawmai a pia ding note lakah kua a om hiam? Note in migilo hi napi un na tate uh a hoih na piak uh leh, tua sangin vantungah a om na Pa un a ngen mite Kha Siangtho hong pia zaw lo ding ahi hiam, ci-in a gen hi. Topa Jesu in ah, migilo hi napi uh cin na tate un hong nget takteh pia hi lo na hi uh hiam, ci ahi ve. Hong nget bangbang pia uh teh ci, aktui nget leh aktui mah pia uh teh ci ahi ve. Mo nget leh mo mah pia uh teh ci ahi ve. A dang pia kei uh teh, mo ngen leh suang tung hau hi a mo ne uh ci-in ah bak zenzen kei uh teh ci ahi, tua pen man ahi ve. Ei sung nangawn ah zong a gilo i sak pianpian zong khat le nih bang om thei ci leng, a gilo mahmah i sak hi napi in a tate tungah tua mite pen migi mahmah thei gige uh hi. Git bawlin, ngek bawlin ah, tua an bang muam zenzen in satsat mai le kilawm maite bang pen tua bang nan om thei ahi ve. Topa Jesu in ah, migilo hi napi uh cin na tate hong nget takteh hong nget bangbang pia uh cin ah, mo hong ngente mo mah pia uh cin ah, suang tung pia het lo uh cin ah, aktui hong ngente aktui mah pia uh cin ah, mawmai peuh pia lo uh cin ah. A tua hi mawk leh Pasian ta hi mawk na hi uh takteh, Pasian pen no bang hi mawk lo, migi mahmah le a hoih mahmah, a siangtho mah Pasian ahih takteh, Kha Siangtho ngen mawk le uh cin bang hangin hong pia lo peuhmah om ding ahi hiam ci ahi ve. Tua hi teh deihna tawh i nget nak leh Pasian hong pia pah lian hi cih pen, hong pia tam maw, hong pia gei tam maw cih cih ding hi nawn lo in ah, hong pia pah lian hi cih pen upna tawh thakhat thu-in san pah lian ding kisam hi. Upna tawh i san takteh Pasian upna tawh hong pia khin zo na na hi hi. Hong piaksa hi a taktak ci ni ci leng, en upna tawh i san ding hi. Hanciam thak zong kul tuan lo hi. Hong piaksa hi. A thupi ah ci ni ci leng, deihna, lunggulhna man tawh i lunggulh ngiungeu ding kisam hi cih tua pen a thupi pen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah zong hih Kha Siangtho vangliatna i deih takpi nak leh eite in ah kiniamkhiatna tawh Topa tungah ngen ding hang a, lunggulhna takpi tawh ngen ding hang a, ngak ding hang a, tua mah bang tektek in ah hong pia khin zo hi ci-in upna tawh sang lehang Topa in i sungah, i tungah lamdang takin na hong sem ding hi ci-in ah thei ni. I genna khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lametna thupha cih thugenkhiatna a hong ngai u le nau, nu le pa a kuamah peuh tungah ka lung uh dam hi. Na omna ciat uah i biak Topa Pasian in lungsim, pumpi, kha cidamin hong kem ta hen.